Chibai ule Good Friday cholkar lungai na hapta kan mang cho mek zela kan soi to angkhan tunkar chu lali so turna lam hla lathu theology kan zir chho zel do nani Vawiin kong Hruaitu atan kalal Duhawm ka Zahpui long ti hlathu hi kan zir ho le don ani lalpanin kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia Timothian hena tirko pola le khathon pani na bung khat chang som pani thu hi lo ngai thla ila chuwang chuan ani heng thil po hi katuar ni nima sela ka zaklave karina chu ka hria ane na ka koltir chu chuminia tan chuan avong tha thei ti dik takin ka hreboka lalpana thu malsom ro se amen hela hi Christian labu number za somriat le pakua na a oma hela hian ring turin na le anna thoru pui tak atar langa motion thalera daru lakhai kang anga mihring fapala li suwa kalvari tlanga khai kan ani tur thule rinna athira thinlunga ringa poma Zahpui lo tur kan ni zia mintarlan sak ani hela hi Isaac WhatsApp hu ani hi Christian circle kher hi chuanin hlaphu thiam tak khovelina a hriat larani Adam chung khan kumsum sari or Adam chung khan pathian fakna hla thatak tak zaruk borvel zet aphu manani Christian labua ala omthen khatte chu kan pathian kan puipa pa ngai kan malam be seina ti te khovel lomna na lo kala hali na lan lom se ti Christmas la te juda mai cham chunga ti te le Isho cross maktak chunga khan ti te tuna kan zirme kalal Duhawm ka Zahpui long ti te khoya po ni chuana apia nga ti te le lalpa mangai tu ten in lom hla ron saru ti te hi alapho Christian na bua kan nei te then khatani azongzong kan soi seng lawang hela ro pui tak hi apho nuwa hian ralp I Hudson akhanin athluk asiam thunga tunma chuan hlaphu hi ahar ema chuwang chuan hla lo chuk thar ti hian ngai hlu thina an chu chuaka an the dar thina hun ranga ko ran hoten an lo sadar ve thina ni Reverend David Evan Jones khan mizo tongin a leta a original hlathua chuan heti hian ain ziaka I'm not ashamed to own my Lord or to defend his cause maintain the glory of his cross and honor all his laws ti in aphua literally kan le lindon chuan kalalpa nei tu ni hi kazaklo wang emo lal Duhawm tak kani hi ka Zahpui love across ro puina ti zual zelin adan thu te ka choi mo yang ti na angkha akok thema aletling masaber tu David Evan Johnson aletlin na original chuan kalal ompui kazaklovang arong bol na humnen athu choi moinan ka vongang across ro puina nen ti in aphua athuno na hian cross khan eng ka mu masabera ka thinlung sual rit phur alum bove chuta rinna in mitwarna ka mu tin tuna dilengin kalome ti in aletling ani tun hnu aob kan thiambel hnuwa lathu political wat moizokin ani na bo chuang silavin kalal Duhawm ka Zahpui long arong bol na humnen athu choi moin ka vongang across ro puina nen ti in anletling ta athuno na po hian cross khan eng kalo mu vele kathin lung sual rit phur alum bove chuta rinna in mitwarna ka mu tin tuna nilengin kalome ti in ahan anletling
mam ta zai mayani alathuken atheology hi arila hlahadam saknuam hlarupui takatlingani pathianarin na ngat mi tan chuan aphua tu hlathu le aphua chante hi afil pui vong theya sakliam hnu po a thinlunga la cham tur thulutam tak omani chungte chu toite in lo enzi le ta ila he fakla po tu Isaac wat sahiani lali siwa khongai na le anna tho hi rinna ina muchiang le ani ti alan na chu lali so hi khovel ma a aza puilo ring tu ani na te pathian rongbol tu ani na te hi aza puilo wa lali suwa wangin at suwa angai lu mani ti achang khat na thu a hian kan mu a achang hi na hian pathian i suwa aming ka ria aming chau karinga aman min ti mol pho lawang ka be si thon lawang ti in ama arin na anga zia ala soi zela chang thum na hian thua tiang het lungphun angin a hanti a lung kan phun to te hi chu hoile mai thei ani to lova chuwang chuan ehla pho tu hianin aron te khin hi ahun lai tan le vein thleng po hian ala in me viau te po in alanga thua tiam het lungphun angin ka thi ni thleng po in akuta tin reng ka pe ang engkim mai akuta ka ngat vek donani thatakin chu avongang ti in thatakin avongang a hanti chuak le ta a achang li na le top na bera hian ka ming nai sai lo pa ma a setanan min hek tum thin ma sela ka ming nai sai lo pa ma a I suan a chananga van Jerusalem thara hian omna min siam sakang ti in pathian Isu Krista arin na le atna tho a hian hadam takin ain ngata he hlapho tu thir na tang hi chuan ring tu nun hi a hadam lutuka lali Isu Krista khongai na le chandam na chanchin tha hi chanchin tha good news hi atling hlia engma a chandam na turatan hian ti tura nei lo ti hi ain khrechianga chuwang chuan Isu Krista arin na te mai hi ain nga na le anun ha chol na ani ti alang chiang mani crossa lali soina atna tho muchiang tu te tharawa anmit ati warte ta na ha dam na min lo khen sakahi vein thleng mai hian tu tan po ala lu ma chuwang chuan Isaac Watson a soyang hian cross lam thirila chuta chuan kan mit tivar thei tu pathianin thilro pui takta chuan anu chi ani pathian fa pamal nei chun Isu Krista cross a khai kana khai enila chuta chuan kan chandam na ni kan tur ai ani ti kan hu fe thei na turin mitwarna tharau zara chuta chuan a oma mitana an pu sit le an direm lali suap mela kan ami te tan chuan damna om thina ni chu tukina hian rele ta ila he lungai na hapta kan man mek lai hian lali suat tur na mela kan tana damna lo lang thina hi uluk takin thlir mai lo turin cross lam I thlir zelang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian Isaac wat salapua kalal du ka Zahpui long ti chu kan lo zir zo le ta a he la thumang hian kan nu na thu sein lalpa imi te min pol na man ruwa min man sak le la he lungai na hapta hian lali so tur na kan trom ve na tura kan thin lung te po min bo sei tu tan mal min som sak le ang che Vawiin kan nun kong min Hruaila lali so mingin kan dile amen lalpan mal som cheu ro se nile nuam le vek ule